Hey there, folks. Welcome to another class with Teacher Caesar. This time, we're going to have we're going to speak a little bit about pronunciation. English pronunciation. En esta en este fragmento te voy a enseñar un poco de la pronunciación en inglés, lo cual es completamente diferente al español. English is very different from Spanish. In English, in Spanish, you have five sounds. Vowels have five sounds, right? Vowels. English, vowels has about 13 sounds, including diphthongs. Let's begin with letter A. En este caso, las vocales en español solamente tienen cinco sonidos. Son cinco vocales, son cinco sonidos. A, E, I, O, U. Siempre suenan igual. Si tú deletreas la palabra azul, va a sonar como amarillo, aventar, arriba. Todas suenan igual. Pero en inglés tenemos algo muy diferente. Quiero tomar estos. I want to devote some time. Quiero tomar un poco de tiempo para explicarte este símbolo que vas a ver acá. Se ve como una A junto a una E. Bueno, esto sería el sonido A. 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 Es como una A amplia. A. Suena, puede sonar como especie de A. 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 ¿En qué palabras? Vamos a usarlo aquí. Normalmente, una persona que está aprendiendo, que sabe español y que está aprendiendo inglés, normalmente va a decir esta palabra como fan, tan, can, man. Pero estas palabras tienen este sonido. En lugar de sonar fan, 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 fan. Es una A amplia. Abres la boca. No es A, sino como si fuera una especie de fan, tan, can. Vamos a hacer lo siguiente. I will do it and then you repeat it after me, right? Fan, fan. No es fan, fan. Tan, tan. Can. Man, man. No es man, man. Fíjate la diferencia entre hey man o hey man. ¿Cuál suena mejor? Right? Man. Hey, that's a great man. Imagínate esta oración. He's a man. Mm. He's a man. What sounds better? Man, right? Okay, let's go with the next one. The van. Van. El sonido de la V es como V. Van. Ran. Ban. Esta no es van, esta es B. Ban. Esta es than. V. Than. Y esta es ban. Ban. Fan. Fan. Dan. Dan. Cat. Cat. Mat. Mat. No es mat. Mat. Bat. Bat. Pat. Pat. Hat. Hat. Aquí, la letra H al principio va a sonar como J, como en español sería una J. Hat. Hat. Sat. Sat. Rat. No es rat. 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 Hey, I saw a rat. Gnat. Gnat.
land, land. Fíjate aquí, no digas land, sino land, land. Aquí, fíjate cómo está la palabra, esta palabra cap. En algunos casos vas a encontrar la palabra como el símbolo lo vas a encontrar como una A y una E. Esto suena En algunos casos, como en este diccionario, lo vas a encontrar como una A, pero es la misma. Es cap. Esta es como si tuviera aquí la A, la E con la A, ¿ok? Depende de cada diccionario. Por ejemplo, fíjate aquí, la misma palabra la tenemos con la otra simbología, pero las dos suenan igual. Vamos a practicar con otras palabras. Gap, gap, lap, lap, map, map, wrap, wrap, sap, sap, tap, tap, cap, cap, dap, dap, nap, nap. Ahora fíjate otra, estas palabras, pero aquí estoy tratando de enfocarme en las palabras que más nos cuestan trabajo a los hispanoparlantes, hispanohablantes. Que fíjate, si tú le preguntas, un error muy común. Tú le dices a alguien que más o menos habla inglés, oye, ¿cómo se dice bolsa en inglés? Y te van a decir, bag, bag. A la G normalmente en español, al terminar una palabra, le damos el sonido como si fuera una J. Bag. No, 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 no. En este caso, a las palabras en inglés que acaben con la letra G, va a hacer el sonido como G, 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 como gato, gato. Tú no dices jato, es gato, no jato. Tengo mis bigotes, bigotes, no tengo mis bijotes, no, no dices mis bijotes. Tengo mis bigotes, big. Entonces, vamos a ello. Tag. No se te olvide la E. Tag. Tag, no. Tag. Lag. Nag. Sag. No es sag. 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 Rag. Rag. No dije rag. No. Rag. Bag. Bag. Wag. Wag. Flag. Flag. Obviamente en una oración suena un poquito diferente. Por ejemplo, I have a big bag. Or the Mexican flag is beautiful. The Mexican flag is beautiful. Flag. The Mexican flag is beautiful. Vamos a hacer un último ejercicio para este segmento. Vamos a decir las palabras poco a poco hasta formar la oración. Nat. Nat. No es nat. Nat is Spanish. Nat. Nat. Nat is a rat. Nat is a rat. Nat is a rat. Say it again. Nat is a rat. Nat is a rat. Say it with me. Well, after me. Nat is a rat. Nat is a rat. Aquí lo que se intenta es que juntes las palabras. No digas Nat is a rat. No, júntalas. Nat is a rat. Nat is a rat. Nat is a rat. Aquí suena como Nat is. Nat is. Nat is a rat. Nat is a rat.
Who is Nat? Nat is a rat. Pat. Pat is a fat cat. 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 Hasta que te salga así. Pat is a fat cat. Tienes que juntarlas. Y si lo dices así, suena como Pat is. Pat is a fat cat. Pat is a fat cat. Who's Pat? Pat is a fat cat. Nat. Who is Nat? The rat. Nat sat on a mat. Nat sat on, no es on, es como una especie de a. On a mat. Nat sat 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 on a mat. Where's Nat? Nat sat on the mat. Nat sat on the mat. Okay. Vamos a dejarle aquí. Let's stop this. You have to practice this over and over and over again until you can say it. And my recommendation, remember, this exercise, practice it, and when you feel ready, you just record yourself. Practícalo, practícalo, practícalo una y otra vez. Cuando estés listo, ponte enfrente de la cámara y grábate y fíjate qué tan igual se oye como lo estoy pronunciando yo, right? Thank you so much, my friends. Have a good day. See you then.